petānapūjā ca kutā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Dāne khayyato ca ratena viya iminā puññatejena tumhāka dānā pamuñcantu yadi ratanasobhite iminā puññatejena bhiyyo esā yadi te puññasampatti tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitānaṃ atthappayosamāyati ca pariyosāne na cetiyo pi janasahā Vūpasamā sukhā yaṃ kāyapaṭṭhavaṃ adisessu nicuttho apetaviññāṇo nira mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayaṃ. Ke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Tu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro